wa bona mfethu dintho a di so popeana jwa lentse di tlo popa boss Java ne re sa ba tsebe ke ba bo batho khala ne le sa ba tsebe ke bana mo ba leng teng ga jeno bophelo mfethu bophelo bona bo batla fela o be le nkane o be le sebete seng kane ya bo somandla seng ya bo somandla ga re nkane jwale a re go lotella batho mola ba tla o paputa a re go be le nkane bophelong a re go lotella batho ba tla o paputa be le nkane ya bophelo o be le sebete batho ba bangata ba fihle le dintho bane ba tshaba bane bo mammang ba re tjena ba bona o ka mamela batho ba bang ke ka o ke tshwang ke go baleye boss ba bona ona le ba khotsi be leng gore ba dula ba o nyahamisa ho dula o gwagwa wena o baleye ba ne ba tla o destroy ha hona mo tlateng wa bona ona le ba khotsinyana ba ha ba borea fela koloi ya bona o ile bona le photsi ka ba pala mmino koloi ha koloi itima ba borea ho qoquwa ho etsuwa joku ka wena o ba gape batho ba jwalo ba tla etsa wiku o lahlelwe ke boitshepo o bone ka wena ha o motho o ba gape ba le o mathele hole ha ba o rate ba jwalo o tlo qetella o sa kgona ho fitlela tse ding tsa dintho tsone o batla ho di fitla o be le sebete bophelong tja o be le plaka bophelong o phushe o iketsetse ba ba ntse ba bua bana o etsetsa nix ba ha bana o etsetsa nix ntja batho bana bana o etsetsa nix bana ba bona le bona ba ntja tsaka o ntso tjore ba nix ba o nyahamisa ntse tseleng le leng ba tsaya ka wena mohlayi nix ha bana o etsetsa nix o be le plaka bophelong o be le boitshepo bophelong o be wena yana o tlo phela bophelo ba difilimi ena re thusa ka nne